obrzasku i zwiedzał wielkie morza. I kindze było gorzej. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. Twojego święta stoję tutaj uśmiechnięta. Uśmiechnięta i nieśmiała, ze wzruszenia drżąca cała. Chciałabym powiedzieć ładnie, co w serduszku leży na dnie. Lecz mi pięknych słów brakuje. Droga mamo, wiesz co czuję. Przyjmij więc życzenia moje od pociechy twojej. Mirosław Benedykt. Stróżka, podaruj matce różę. Róża taka dostojna, dumna, szlachetna, wspaniała, królowa w kwiatowym królestwie, urodą i zapachem czaruje. Ale również ta dzika, gdzieś zagubiona, ma tyle wdzięku i prostoty, jak konik polny w trawach schowana. Nawet jej płatki świeże, suszone, mają tyle wartości, są niezastąpione. Tą różą w cudownym królestwie ludzkości jest matka. Uśmiech Bożej miłości. Podaruj matce różę w podzięce i ucałuj ręce. Pozdrawiam wszystkie mamy. Ratajczak Józef przed snem. Biorę do łóżka auto, rakietę z kosmonautą. Pod głowę kładę misia. Buty kupione dzisiaj, lecz zawsze usnę najprędzej, gdy rękę mamy, mam w ręce. Wanda Grodzieńska, do matki. Mamo, chciałabym ci przynieść latający dywan i kaczkę, która znosi szczero złote jajka. Żebyś żyła beztrosko, wesoła, szczęśliwa, lecz takie dziwy znaleźć można tylko w bajkach. Lecz dzisiaj za twe trudy, troski poświęcenia, za twą miłość matczyną, nigdy nie zachwianą, mogę tylko twą szyję otoczyć ramieniem i szepnąć ci do ucha: dziękuję ci, mamo. Juliusz Słowacki, do matki. W ciemnościach postać mi stoi matczyna, niby idąca ku tęczowej bramie. I odwrócona twarz patrzy przez ramię i w oczach widać, że patrzy na syna. Józef Ratajczak, mama. Od rana do późnej nocy o ciepło się chłopocze. Pali w piecu ogień dmucha, czapki szyje nam z kożucha. Ciepły kołnierz, ciepły szalik, byśmy zimna nie zaznali. A nocą, gdy śnimy o sankach, ceruje dziury w ubrańkach. Bogdan Ostromęski, słowo. W różnych krajach żyjemy na świecie. Wiele lądów nas dzieli, mórz wiele. Gór fiolety, dolin zieleń. I choć każdy mówi swą mową, ale przecież jest jedno słowo, które wszystkie połączy dzieci. Każdy pojmie słowo to sam i domyśli się, co ono znaczy, choć w każdym kraju zabrzmi inaczej. Gdy ktoś w Warszawie powie mama, w Moskwie mu odpowiedzą mamasza, a w Paryżu szepną maman. W różnych krajach żyjemy na świecie, ale tak jak to słowo znajome, nasza przyjaźń połączy nam dłonie. Każdy mówi swą własną mową, ale każdy rozumie to słowo. Pierwsze słowo u wszystkich dzieci. I czy Madre Włoch mały powie, czy też Niemiec odezwie się Mutti. Zabrzmią słowa jak dwie bliskie nuty w Afryce, Azji, Europie. Mama jest jak Pan Bóg, może kochać wszystkie swe dzieci, każde z osobna, każde najwięcej. Danuta Wawiłow. Mama usiadła przy oknie. Mama ma oczy mokre. Mama milczy i patrzy w ziemię. Pewnie ma jakieś zmartwienie. Zrobiłam dla niej teatrzyk, a ona wcale nie patrzy. Przyniosłam złotku orzecha, a ona się nie uśmiecha.
Usiądę sobie przy mamie, obejmę mamę rękami i tak jej powiem na uszko. Mamusiu moje jabłuszko, mamusiu moje słoneczko. Mama uśmiechnie się do mnie i powie, moja córeczko. Za to, że zawsze jesteś przy moim boku, za to, że wskazujesz drogę mi w mroku, za to, że dni moje tęczą malujesz, dziś, mamo, z głębi serca ci dziękuję. Chodź serduszko moje małe, tobie dziś oddaję całe, byś na zawsze pamiętała i podziękę moją znała. Za to wszystko, coś zrobiła, za to, żeś mnie urodziła i że byłaś mą ostoją, za to, żeś jest matką moją. Śle życzenia, a nie kwiatki oraz miłość na Dzień Matki. Dzień Matki jest raz w roku, szczęśliwy i pełny uroku. W tym dniu pragnę złożyć Ci życzenia, zdrowia, szczęścia i powodzenia. Kochana mamo, kocham Cię z całej mojej mocy, kocham Cię rano. Witam serdecznie wszystkie mamy. Dziękuję Ci, mamo, za serca pogodę. A kiedy już dorosnę, to wiedz, że nigdy Cię nie zawiodę. Pozdrawiam wszystkie mamy. Mamo, tak bardzo Cię kocham. Dziękuję Ci za wszystko. Za Twój uśmiech, który ogrzewa mnie w różnych chwilach życia. A najbardziej dziękuję Ci za to, że jesteś. Za to, że zawsze jesteś przy mym boku. Za nieprzespane noce. Za to, że wskazujesz drogę mi w mroku. Za to, że dni moje tęczą malujesz. Dziś, mamo, z całego serca Ci dziękuję. Jarek. Konstanty Ildefons Gałczyński. Spotkanie z matką. Fragment. Ona mi pierwsza pokazała księżyc. I pierwszy śnieg na świerkach. I pierwszy deszcz. Byłem wtedy mały, jak muszelka. A czarna suknia matki szumiała jak morze czarne. Noc. Dopala się nafta w lampce. Lamentuję nad uchem komar. Może to ty, matko, na niebie, jesteś tymi gwiazdami kilkoma? Albo na jeziorze, żaglem białym, albo falą w brzegi pochyłe. Może twoje dłonie posypały mój manuskrypt gwiaździstym pyłem? A możeś jest południowa godzina, mazur pszczół w złotych sierpnia pokojach? Wczoraj szpilkę znalazłem w trzcinach od włosów. Czy to nie twoja? Ciemne olchy stoją na moczarze. Rozsypuje się w mokradłach próchno. Ej, rozświstał się wiatr na fojarze. Małe gwiazdki nad olchami zdmuchną. Mała myszka przez ścieżkę przebiegła. Drogę mleczną nietoperz wymierzył. I wiatr ucichł nagle. I zza węgła z fajką srebrną w zębach wyszedł księżyc. Rozświeciły się świeceniem wielkim chmury, dziuple, żołędzie i sęki. Jakby cały świat był srebrnym świerkiem, srebrnym bąkiem grającym piosenki. Mirosław Benedyk Stróżka, przykład matki. Miłość co dzień swej twarzy nie zmienia. Czas tylko dodaje blasku do jej istnienia. Zawsze możesz na jej ciepło liczyć i w jej mlecznej troce uczestniczyć. Mów nie wypowiadając słowa, zawsze do pomocy gotowa. Zrozumie i wyrozumie. Pocieszy w strapieniu, tak jak tylko matka to umie. Przykład miłości wszystkim taje, matka w miłości zawsze wierna pozostaje. Krzysztof Kamil Baczyński, matka. Matko, czy są gdzieś jeszcze te ciche godziny snów o sławie? Zwycięstwie, z Bogiem sławy, synem, matko. Czy są gdzieś jeszcze te jasne godziny zgonów, życia podeptane butem, rozbite na minuty i sekundy bólu w ostrza broni i walki? Potrzebą przekute ciążące z krokiem naprzód ołowianą kulą. Były dni rozpalone szczęściem niezwierzonym. Były dni zachlapane błotem
lilie białe. Były dni jak perłami usiane korony. Były dni ciche, smutne, nijakie, nieśmiałe, smutne, nijakie, nieśmiałe. Ty zawsze jesteś we mnie, trwasz we mnie. Będę dzisiaj recytować wiersz Wandy Grodzińskiej pod tytułem Do matki. Mamo, chciałem ci przynieść latający dywan i kaczkę, która znosi szczerozłote jajka. Żebyś była beztrosko, wesoła, szczęśliwa, lecz takie ciwe można znaleźć tylko w bajkach. I dlatego zmęczenie widząc na twej twarzy i ręce spracowane przy fabrycznych krosnach, myślą w przyszłość wybiegam i zaczynam marzyć, że zastąpię cię w pracy, gdy tylko dorosnę. Lecz dzisiaj za twe troski, trudy, poświęcenia, za twą miłość matczyną, nigdy nie zachwianą, mogę tylko twą szyję otoczyć ramieniem i szepnąć ci do ucha. Dziękuję ci, mamo. W tym pięknym dniu składamy wam, wszystkim matkom na całym świecie, najserdeczniejsze życzenia. Dla tych matek, które pomimo problemów zawsze uśmiechają się do swoich dzieci. Dla tych matek, które nie mają swoich dzieci blisko siebie. Dla tych matek, które nie odtrącają swoich dzieci, niezależnie jakie są i kim są. Dla tych matek, które wspierają swoje dzieci, niezależnie od trudności. W tym pięknym dniu wszystkie pocałunki i uściski są dla was, kochane mamy. Matka, to najpiękniejsze słowo świata, najbardziej ukochane przez pisarzy, poetów i malarzy. Oznacza wszystko: miłość, bezinteresowność, zrozumienie, nadzieję i poświęcenie. Matka to ster, który pilnuje, byś nie zatopił się. Matka to wiara w nas, kiedy mamy dni zwątpienia. Już zawsze będę sprzątał. Każdy z nas chowa w sercu wdzięczność za to, że dał nam najpiękniejszy skarb – życie. Pamiętajmy o mamie w dniu jej święta. Obchodzimy je zawsze 26 maja, w okresie rozkwitania najpiękniejszych kwiatów. Niech one będą dowodem wdzięczności i szacunku należnego każdej mamie. Składamy serdeczne podziękowania za wszystko, co nas robicie. Obiecujemy nie żądać, obiecujemy prosić. Chcemy wam pomóc. Serdecznie dziękujemy za wszystko, co dla nas robicie. I życzymy wam samych radosnych.